Ingkon papunguonku sude boru tulangku laho mamanggang-manggang. I ma rencanangku na bodari. Hape na dao-dao angka boru tulangku. Ujungna ndang adong na ro. Hape nga hubaen hinan lomok-lomok kan. Tinggal manangkup, maneat, mamanggang. Hape ndang adong na ro angka boru tulangki. Terpaksa ma ndang jadi. Gabe hujual ma ibana. Age, boha do hamu angka boru tulangku? Angka boru tulangku kan, angka boru Silahisabungan, boru Tambunan ma terutama na boha. Boru Silalahi. Sude ma tahenon i. Hape ndang adong na ro kan, gabe ndang jadi be. Oke, sian au, sian JS Parpollak-pollak. Selamat menjalani tahun 2026. Semoga rezeki dan kesehatan kita semakin